Перша група мобілізованих прибула сьогодні до часини 30.39. Тут вони пройдуть курс підготовки і неститимуть службу надалі. Саме їхнє забезпечення зацікавила голови Миколаївської облдержадміністрації, адже чуток навколо укомплектування частин усім необхідним шириться чимало. Те, що побачив на власні очі, губернатор приємно здивувало. Вы знаете, я удивлен, я увидел, насколько э, сегодня идет обеспечение, подготовка наших бойцов э, и в будущем отправка в зону боевых действий. Так как я говорил министр обороны, что ни один боец не уйдет без подготовки, которая продлится около 50 дней и без полного экипирования. Поэтому... Для меня было очень важно своими глазами убедиться, потому что поступают много обращений от родителей, поступают много обращений от общественных организаций. Так вот, мы сегодня своими глазами увидели, насколько идет обеспечение, насколько сегодня наши бойцы вновь призваны, готовы служить и защищать нашу Родину. Командир частини полковник Олександр Оксенюк продемонстрував губернатору території військового об'єкту та розповів, наскільки військова частина забезпечена усім необхідним і готова приймати мобілізованих. Олена Міщенко, Олександр Пан, ТНМ.